ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯅꯦꯔꯦꯇꯔ ꯃꯤꯔꯥꯟꯗ ꯂꯣꯡꯖꯝ ꯏꯁꯥꯃꯛꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯋꯤꯂꯤ꯫ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤ 2016ꯗ ꯔꯤꯂꯤꯖ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤꯅ IMDbꯗ 7.4 ꯑꯃꯗꯤ Rotten Tomatoesꯗ 99% ꯔꯦꯇꯤꯡ ꯐꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤ ꯖꯄꯥꯅꯤꯁ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯖꯥꯗꯨ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯕꯨ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯖꯄꯥꯅꯤꯁ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯣ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯦꯟ ꯀꯦꯔꯦꯛꯇꯔ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯣꯟ ꯀꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯦꯟ ꯀꯦꯔꯦꯛꯇꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯜ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯦꯟ ꯀꯦꯔꯦꯛꯇꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯦꯂꯔꯖꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯏꯟꯐꯦꯛꯁꯟ ꯊꯣꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯧꯔꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯦꯂꯣ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯃꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯦꯡꯁ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯛꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯖꯥꯗꯨ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯈꯔ ꯁꯤꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯡꯉꯝꯃꯤ, ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯁ꯭ꯀꯜꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯝꯗꯕꯤꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯀꯠ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯪꯒꯜ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯖꯪꯒꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯖꯪꯒꯜꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯏꯜꯗꯃꯦꯟ ꯑꯃꯅ ꯁꯥ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯋꯥꯏꯜꯗꯃꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯠꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯏꯜꯗꯃꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯏꯜꯗꯃꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯀ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯏꯜꯗꯃꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯗꯦꯃꯟꯂꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯒꯣꯁꯂꯥ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯦꯟ ꯀꯦꯔꯦꯛꯇꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯖꯣꯡꯒꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ, ꯃꯔꯗꯔꯒꯤ ꯀꯦꯁ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯖꯄꯥꯅꯤꯁ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯖꯪꯒꯜꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯣꯡꯒꯨꯅ ꯊꯥꯖꯔꯝꯗꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯁꯠꯃꯣꯔꯇꯦꯝ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯣꯡꯒꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯖꯄꯥꯅꯤꯁ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ, ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯖꯣꯡꯒꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯤꯁꯇꯦꯔꯤꯌꯁ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯉꯧꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯎꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯣꯡꯒꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯄꯜ ꯑꯃ ꯎꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯖꯄꯥꯅꯤꯁ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯒꯣꯁꯅꯤ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯕꯨꯠꯅꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯖꯣꯡꯒꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯨꯐ ꯄꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄ꯭ꯔꯨꯐ ꯄꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔꯗ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯍꯣꯏ ꯎꯔꯦ, ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯖꯄꯥꯅꯤꯁ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯇꯥꯔꯒꯦꯠ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯣꯡꯒꯨꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯜ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯗꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫
mahangna amuk halakpa matamdadi nupi adu mafam aduda leiramkhide. Matang aduda mahangna yamna hainadaba unusual oiba makhol ama yum adugi nakaldagi tarami. Matam aduda mahangna makhol adu khangdoknaba haiduna thiba laklami. Matam aduda mahangna urami madudi Japanese nupa aduna yamna tamthiba yamna hainadaba mawongda sa charaga leiramba adu. Madudagi Japanese nupa aduna su police officer adubu ukhirami amadi Japanese nupa aduna mahakpu chanabu tawrami. Tanja aduda police officer adu mikap thulaklami. Aikoina hauzik khangba ngami madudi mahangna Japanese nupa asi uribasi mahaki mamangda uba khakni haiba khangba ngami. Masigi matungda Jonguna machanupi adubu masa nungaite haiduna yengbirami. Mahaki machanupi Yojin masa adu khara wash oirami. Mahangna machanupi adugi fever adu normal oina leiri haina khalami. Maram asina mahak police station da chatlami. Masigi matungda makhoina sadan nupa adugi manakta laklami. Nupa adu aikoina horakpa matamda ukhiba sadan nupa adubuni. Makhoina nupa aduda Japanese nupa adugi maramda wahong pahong toba lakpani. Masidagi sadan nupa aduna police sing adubu mahakna Japanese nupa aduna sa chaduna lekhiba thingnakhiba mafam aduda puraklami. Makhoina mafam aduda laktuna yengsinba matamdadi khundam changdam amata phangba ngumkhide. Adubu matang aduda nong khaglakpada sadan nupa aduda palami. Maram asidagi mahakpu police singna hospital da pukhalami. Tanja aduda ahanba mihatpa adu hospital aduda leiramba adu thingnarami. Mahakki hakchang adu marang langba mawong ama tawrami amadi mihatpa adusu mafam aduda adum sikhirami. Masigi matungda Jonguna mayumda halaklami. Mahangna halakpa matamda mahaki machanupi adu ngasai mihatpa adugi masada tawkhiba adugumna tawramba adu urami. Adubu mahangna mahaki machanupi adubu fazana themjinbirami. Maram asina nupi macha adu siba magti siramde adubu mahaki mawong mataw asida ahongba mayam ama lakpa horaglami. Nupi macha asina thongdaba nga ahingba adubu mayam ama chaba horaglami. Tawragliba mawong mataw asida Yojingi mamana machanupi asida mbut natraga ibilgumbagi thawai changlabra haina khalami. Yojingi mamana Jongguda hairami madudi machanupi asi yamna haiba afaba seman amagi manakta punaba haiduna. Seman asi yamna haiba migi hakchangdagi puttan thokpa ngamba adugumba miyoi amani. Nakal amaromdana Jonguna masigi wari asida thajaramde maram asina mahangna wari adubu yaramde ignore tawrami amadi mahak police station da chatkhirami. Jonguna magi colleagues amaga loinana nupa ama urami. Nupa asi Priska loina duna leiba Japanese miyoi amani. Police officer amana asumna Priska loina duna leiba nupa aduda request tawrami madudi khungangi miyoi shina pirakpagi pawgi matung ina makhoina tamchiraba butla karino khangdaba Japanese nupa adu hek thengnarabadi makhoi pumnamak khudong thiningai ama oire haina hairami. Masigi matungda priest aduna puduna Japanese nupa adugi mayumda laglami. Police officer amana yum aduda urami madudi khungang adugi sikraba miyoshing amadi sigadawriba singi photo adu. Nakal amaromdana Jonguna ka amada changlaklami. Ka aduda black magic mantra jaduga mari leinaba pochai mayam ama leiba adu urami. Asumna tawringaida Japanese nupa adu mayumda halaklami. Amadi makhoina tawriba leiriba phibam adu nupa adu na khangkhigadra haina yamna kizarami. Makhoina nupa adu ghost ni haiba khangami. Masidagi makhoi ani yamna thuna upai ama tawduna yum adudagi tholaklami. Makhoi ani gari thauduna laglami. Masida atopa police officer aduna Jongguda hairaglami madudi mathangi Japanese nupa adugi target asi nangi family ni haina. Jongguna nangna mataw karam na masi hairibano haina hanglaglami. Masida police officer aduna Jonggugi machanupigi khungub ama puthoraglami. Masidagi Jongguna mayumda halaglami aduga mahangna mahaki machanupida Japanese nupa adugi thawai changle haiba khanglami. Masida Jongguna machanupida Yojin haina kauba matamda maming adu tabada Yojin yamna saurami. Masigi matungda numidangi matam amung yauraglami. Jongguna Yojingi masa adu tamna yengba horaglami. Madudasu Yojingi masa adu mamangda aikhoina ukhiba nupa mihatpa adugi masada tawkhiba allergy adugumna tawramba thingnakhi. Masigi matungda priest aduga loinana Jongguna amuk Japanese nupa adugi mayumda lagami. Maramdi asiba migi photo sing adu yengba laglibani. Mahakna mafam adu yaurakpa matamda mafam aduda ka aduda photo amata leiramdre. Masidagi mahakna yum adugi pochai sing adubu thugaiba horaglami. Masigi matungda Japanese nupa adugi hui aduna mangonda attack tawba horaglami. Masidagi mahakna hui adubu hatoklami. Tawriba thawong adu Japanese nupa aduna urami khanglami.
Masida police officer asina Japanese nupa aduda asuna kihalami madudi karigumma numir humnigi manungda nahangna mafam asi thadokna chatrabadi nahakpu aina nahaki hui hatpa asigumna hatkani haina hairami nakal amaromdana hyojin adu mahak phibam yamna sukchilami masidagi jonguna seman adu makhoigi mayumda laknaba haina hairami jonguna seman adu bu mayumda pusilakpa matamda jonguna chakfu ama fanglami chakfu adu thugaidina yengba matamda uchek ama yaurami Masidagi seman aduna wa hairaglami madudi makhoigi machanupi asida karinoma Japanese nupa asina tupshile haina hairami amadi Japanese nupa asidi miyoiba amadi nate mangondagi amadi tawriba thawong asidagi nanthoknaba way ani khagle hairami ahanbo way asina Japanese nupa asibu hatpa haibani ani subawa asina mantra jadu tawduna ngakthokpa asini Makhatana amu hairaglami mahaki machanupi asida tawriba asigumna khungang asida leiriba miyoi khudimangta tawi amadi chaitheng asi chapmane haina hairami masidagi jonggu adu yarami hauji aikhoina film asida uri madudi ceremony performance mafam ani thongna tawba adu mafam amadana jongguga semanga nakal amaromdana Japanese nupa adugi mayumdasu kanna puja tawrami masidagi seman adugi puja adu loiraduna semanna hyojinga size chapmanaba laidi ama sarami Masidagi semanna laidi adu fuba horaglami matam aduda hyojinda China adu faurami amadi Japanese nupa adusu hyojinda phawba adugumna mahaksu China faurami masidagi aikhoina khangba ngami madudi hyojingi condition asi yamna worse oire haibadu amasung mahangna mahaki mamada puja asi yamna thuna to oro haina hairami jonguna machanupigi puja tawriba adu tokhalami amadi mahangna hyojinbu hospital da pukhirami nakal amaromdana aikhoina Japanese nupa adugi mayum adu urami Mahak adu mahaki mayumdagi China khangduna sansadana tholaklami masidagi mahakna nupi white dress setpi adubu urami nupi adu uba matamda nupa adu yamna kirami masidagi aikhoina uba phangi madudi puja adu loshinaba tawba adu aduga seman aduna hayaglami tawriba mayam asi loirabanina option ani shuba adu amu paikhalasi haina hauji makhoina second option adubu amu lorami haibadi Japanese nupa adubu hatpa adubuni Jonguna Japanese nupa adugi manakta priest amadi atopa nupa kharaga loinana laglami adubu mafam aduda makhoina Japanese nupa adubu thiba phanglamdi adubu makhoina khanglami madudi nupa ama zombie dawna tawba ama makhogi yumgi nakanda lei haibudo masidagi makhoina nupa adubu hatnaba tawrami matam aduda priest na nupa adubu funaba tawbada zombie dawna tawba nupa aduna priest adubu chikhirami masidagi zombie dawna tawba nupa adu makhoi mayam changduna hathirami Jonguna khangba ngamlami madudi Japanese nupa adu zombie dawna tawba nupa adugi matung inarekli haiba maramdi Japanese nupa aduna phunari matamda mateng panglakpagini masidagi Japanese nupa aduna makhoidagi lotkhirami masidagi jonguna mahakalangminaba miyoi shinga loinana nupa adubu thiba chatkhirami adubu makhoina nupa adubu thiba phangkhide amadi makhoi hankhirami adum oinamak Japanese nupa aduna yamna kijaba white dress setpi nupi aduna tanaraglami Kona thangda aikhoina khangba ngami madudi nupi aduna Japanese nupa adubu hatle haiba amadi asiba hakchang adubu jonggugi karma mangda langsilaklami makhoi adu yamna ngaglami amadi asiba hakchang adubu yenglami masigi matungda makhoina asiba hakchang adubu makhada langtharami masidagi jongguna mahaki machanupi hyojinbu unaba laklami masa adu yamna chokthana leirami Japanese nupa adu sikhraba matungda jongguna pumnamak afaba oiragani haina thazarami adubu nakal amaromdadi afaba loina oiramde soktuna leiba priest adu Japanese nupa adugi mantranani amadi semangi mantrana mahakbu fanaba layeng birami masidagi mamangda jongguga chamminaramba police officer aduna mahaki family singbu loina hatoklami amadi mahakna floor mathakta famlaga foglanda ngaduna leirami film asina horokpa matamda mi hatpa nupa amana famlamba adugumnani mahaki masa adusu allergy tawrami nakal amaromdana aikhoina semanbu urami mahakna jonggubu yengsinda laglami makhoigi yamna tamthiba khudongthiba matam ama lagle haiba khanglami tanja aduda semangi manatondagi I thokpa horoglami mahakna jongguga thengnadringaida lambi nakanda mahak oba horoglami mahakna khungang adu thadoktu chatpa pamlami maramdi mahakna tawriba mawong mataw asida yamna kijarami adubu tawriba angakpa thawdoksing asi mahakna fahanba pamlami masidagi mahak mayumda amuk halaglami aduga jongguna semanda phone tawraglami aduga semanna jongguda hairami madudi aikhoina Japanese nupa adu hatluba adu yamna sathina lalami haina maramdi Japanese nupa adu phattaba nupa ama oiramdre adubu white dress setpi nupi adu nangi nayum nakna leire
amadi nupi adu black power paibi nupi amani. Maram asina Japanese nupa asina aikhoibu nupi adu dagi kanabo honarambani adubu nangna pumnamak thugaire nupa adu hatlubadagi haina hairami. Masidagi Jongguna mahaki machanupi Yojinbu unaba laglami adubu yum aduda kana amata leiramde amadi mahangna white dress sepi nupi adu mahaki yumgi mapalda leiba adu thengnarami. Matam aduda Jongguna mahaki machanupi kadaida leibage haina hanglami aduda nupi aduna mahaki machanupi yum manungda lei haina pakhongpirami. Masida Jongguna amu hairaglami Yojingi damakta puja taunaba aihangna sem sare haina maramdi Japanese nupa aduna ngakthokpigadabani mahakti sikre haina hairami. Nupi aduna amu khumlaglami Japanese nupa adu hoji fawa hingli haina amadi mahang yamna fataba nupa amani amadi mahangna khungang asigi miyoi pumnamakpu chanaba sem sari. Masidagi Jongguna yum manungda changlaga machanupi bu lawrunaba haina chatpa horami. Matam aduda nupi aduna mahakpu khamnami aduga nupi aduna hairami karigumba nangna imung manungda changkhrabadi yena ahumlak khungbagi makhol adu tararoi maram aduna nang imung manungda changkhinu haina hairami. Tanja aduda yen adu ahan boina amura khonglaglammi adubu yen aduna anira khonglakadaba watli aduga Jongguna yum manungda changnaba yamna kanna honarami adubu nupi aduna Jonggugi makhut paiduna khamlami mahak adu hena ngaglami maramdi matau karamna nupi adu mahaki manakta laklibano haina nakal amaromdana priest nupa adu naba pharami aduga Japanese nupa adu hingli amadi mahak adu yamna fattaba ibilni haiba khanglami. Mahangna Japanese nupa adubu hatnabagidamakta laglami aduna mahangna sumthiduna lakpada surung amada changlami aduga surung manungda Japanese nupa aduna puja tawduna leiba thingnaki somdana aikoina Yojin uri mahak masing yamlaba nga mayam ama chaduna leirami amadi mahangna chana mamada yamna munna yenglami. Masidagi nupi macha asina mamagi maningda leiriba thang adu urami yum asigi mapaldana semanna Jongguda phone tawraglami semanna Jongguda white dress sepi nupi aduna haiba wa adu tadanaba hairami somdana nupi aduna Jonggubu yum manung aduda changdanaba hairami. Hauji aikoina Japanese nupa adubu amuk urami aduga mahangna priest aduda hanglami mathangi tangdi kanano aina mabu susoishoidana hatkani haina hairami mahakna khangba ngamlami madudi nupa asibut nate haiba adubu mahak normal oiba miyoi amadi nate haiba khangami. Mahaki makhongsu butki makhong nate miyoiba amagi makhong pali mahaki makhut makhong amadi unsa miyoiba amaga chapmane maram asina prista mahangna mangonda thingaknaba haina hairami. Masigi matungda Japanese nupa aduna priest adubu photo kapami nakal amaromdana aikoina urami madudi Jongguna nupi aduna khamba aduna thairamduna mayumda changlaklami mahangna mayumda changlakpa matamdadi mawong ama tawduna leiramki mahaki machanupi aduna mahaki family adubu loina hatina leirami adubu angang adu leptuna leirami mahakna mahaki machanupi bu kawjarami aduga sin asik katawki hauji amu Japanese nupa adu ulaglami mahaki asengba saktam adu onba horaglami mahaki unsa adu kainoma tawraglami amadi mahaki makokta machi ani thoraglami mahaki khuzin amadi mamit yamna ot oibu mawongda olaglami masidagi aikoina khangba ngami madudi white dress sepi nupi adu yamna faba nupi amani amadi afaba power paibi nupi amani adubu Japanese nupa adudi yamna fattaba devil amani haiba khanglami masigi matungda seman adu laglami aduga Jonggugi yumda changklirami mahakna changlakpa matamda white dress sepi nupi adu famlaga leirami nupi asigi power pumnamak loss oirami nakal amaromdana Yojin mamangda mi hatpasingna mi hatpa loiraga famduna leiba adugumna famlami semana yumanang aduda changlaktuna asiba miyoshin adugi photo kapami aduga amu hankirami aduga mahakna photo sing adubu car adudagi puthoraglami mi asiba singi photo adu box manung amada makhuna hapchilami masida aikoina khangba ngami seman amadi Japanese nupa makhoi ani manaraga Yojingi puja adu tawba oiramki Japanese nupa aduna China fangkibagi maramdi white dress sepi nupi aduna puja tawrapagini semanna puja tawbagi nate masidagi seman adu mahaki khungang adubu thadokuna lamna chatlami adubu Japanese nupa adugi supernatural creature na nupa adubu pharami aduga film asi Japanese nupa asina ngamkhibaga loinana loisinkirami This ba, nana pahi ba tang situ di? Adu payo, indo ne, lai sanda, kano daw ne. Ati ado ne.